marhudon i. Disi do parlao ni Ompu Sisingamangaraja i. Dihaol do boruna i, boru Lopian na uli. Dung sitar muda rambu i, subang na so halaosan i. Raja na sian Bakkara, raja ni bangso Batak i. Uju mangalo musu i, mulak tu nampunasa i. Poda dohot tonana i, ingkon ingoti roha i. Hita na tinadingkon, saihuthon ma nidokna i. Do parumaen nami na manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Dibahen i ma amang na malo. Gabe amang. Di las ni roha nami di bagasan tingki on, asa dapot na niluluan, jumpang na jinalahan di angka panggabean parhorasan. Naeng mulaon nami ma las ni roha nami. Alualuhon damang ma jo tu Amanta Debata na martua. Gabe amang, gabe. Mauliate ma amang, nunga diholoi pangidoan nami, las dapothon ma, alualuhon ma tu Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia. Gabe amang, gabe. Mauliate ma, nunga diholoi amang. Anggiat ma dipasupasu Debata ulaonta di bagasan sadari on marhite angka tangiang pangidoanta. Asa marmula ma do gabe, marmula horas. Asa baen damang ma gondang mulamula i. Gabe ma, nunga dioloi ho amang, asa liat panggabean, liat parhorasan di hami na sabona hasuhuton. Asa anggiat di ulaon sadari on dipasupasu Tuhan hami. Asa baen ma amang gondang liat i, asa nga mangaliat hami. Mangaliat tolu hali. dioloi angka pangidoannami. Nuaeng pe dos ma rohanta ate, alani angka partingkian, naung marsisusuan ma hita ate na marhahamaranggi. Alani i ma asa marmeme hita di las ni rohanta di bagasan tingki on, tu ianakkonta dohot parumaen. Asa dos ma rohanta, dung pe hita annon sai marmeme, pinasahat ma tu borunta ate. Antong, mangalangka ma anaknami dohot parumaennami. Ya. Jadi, songon i ma na malo nami. Di las ni rohanami. Songon natoras di bagasan tingki on marhite anakkonnami. Gabe, Tulang. Asa marmeme na denggan, marmeme na denggan, na uli ma hami di ulaon sadari on tu anaknami dohot parumaennami. Dibahen i amang, las dapothon ma gondang marmeme i. Gabe, amang, gabe. Ia, ro hita. Ia. Marhoi-hoi pe au inang tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu na boi marpodarian. Asal ma sahat gelleng inang, sai sahat tu tujuan. Anakkon-ki do hasangaponnian. Ai tung so boi pe au marhonang, marbalek marjandangan. Tarsongon dongan-dongan inang, tarsongon parberlian. Alai sude na gelleng inang, manjadi hahurangan. Anakkon-ki do na bona hadian. Masuk tari hucok, au pe angka dongan, ndada pola marsangkap disi. Alai anakkon-ki inang, ndang jadi hatinggalan, sian dongan ma godangna i. Hugogo pe mansari, arian nang bodari, laho pasingkolahon gellengki. Na ingkon marsingkola, satimbo-timbona, singkat di na tolap gogongki. Marhoi-hoi pe au inang, tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu, na boi marpodarian. Asal ma sahat gelleng inang, sai sahat tu tujuan. Anakkon-ki do hasangaponnian. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma di hamuna raja ni amangborunami. Ala sada pandohan ma hita annon di sitio-tio. Nuaeng pe hupasahat hami ma partingkian di hamuna raja ni angka borunami. Jalo pasu-pasu parbagason ma lae dohot inang baonami. Dison ro hami laemuna, ibotomuna, boru dohot bere ni suhut, hamu tulangnami. Di tingki on pe naeng ro hami paboa ungkap las ni rohanami di tulang dohot nantulang nang di laenami. Tung pe holan pengantin annon dipasahat hami songon ungkap ni las ni rohanami, ba las ma rohamu. Ndang pala pangambati di angka di hita boru dohot bere, di angka sian ungkap ni rohanta, songon na las rohanta naung marhasohotan lae dohot inang baonta. Jadi di tingki on pe hupangido hami ma tu parmusik, gabe ma, gabe. Musik na hombar tusi, mauliate. las ni rohanami angka raja ni amangboru, ro ma hami laho manambi-nambi hamu saluhutna angka raja ni pamoruonnami. Amang na malo nami. Gabe, amang, gabe. Asa husabi-sabi hami angka raja ni pamoruonnami. Baen gondang sabi-sabi. Ia, tasabi-sabi borunta. Tasabi-sabi. Singkop hami di na mangalap tua ni gondang nami di bagasan na bona hasuhuton. Asa husimpuli hami ma ulaon nami. Baen ma gondang damang, binoan aek na tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Tolu hali tamasuk. Horas. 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 Jala songon boru bere laho manjalo di haroro ni raja ni hulahulanta, di angka na hombar na naeng manarihon angka goni, sijalo boras dohot manomunomu. Di hita na sabona suhut, marnatapak ma hita dison marbaris, asa tajou hulahulanta dohot saluhutna angka raja ni tulangta. Hulahula na niambangan. Di hulahula nami raja i, hulahula na niambangan Sitohang, ala naung rade hami raja nami laho manjangkon raja i martonga ni gedung. Pasahat hami partingkian di raja i. Ala nunga ro goragora ni pamoruonta, asa rap hita masuk. Suang songon i ma nang haha anggi nami na dabuhon hami na adong di huta on, boru, bere dohot ibebere, asa rap masuk ma hita. Tarlumobi di hamuna tulang nami Sihombing, tulang na rorobot nami Siregar, bona tulang nami Purba, bona ni ari Simamora Sinaga, suang songon i ma dongan sahuta nami saluhutna na ro sian Sinampang. Dohot hulahula na marhahamaranggi saluhutna sian ginjang sahat tu toru, asa rap masuk ma hita raja nami. Mauliate. Boha raja nami, nga singkop raja i? Nunga be amangboru. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Ala naeng ro nama raja ni hulahula nami, asa boi hutomu hami baen ma gondang panomunomun i. Ro ma raja i, hulahula nami, raja i Sitohang. Di hamu boru, tomutomu. Di haroro ni hulahulanta. Tomutomu. Horas ma di raja i, horas. Horas ma, amangboru. Horas ma di raja i. mangalehon hahipason di hita ganup marsadasada, boi hita marhahipason, marpungu di sopo godang, singkat ni pogu ni alamanmuna, amangboru. Hipas do hamu dapot hami jala hami pe hipas-hipas do ro mandapothon hamu. Jadi ala adong do huboan hami amangboru parbue pir, loas hamu ma jo hugorahon hami. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi santabi ma di raja ni amangborunami. Molo pe annon hata ni parbue pir, sekaligus ma huhatahon hami angka raja ni amangboru. Gabe tulang. Jolo hupadalan hami ma jo tu inganan na angka raja ni amangboru. Gabe tulang. Songon i ma jo pangidoannami tu raja ni amangborunami. Gabe tulang. Jadi laos songon i ma. Di hamu borunami, ro hamu tu jolo. On ma boras pir di borunami, boru Tohang. Boru Tohang na adong di na adong di inganan on. Boru Tohang, jalo hamu. Boru Tohang. Uduti ma tulang. On ma boras pir di borunami, boru Tumorang. Boru Situmorang. Na adong di inganan on. Na adong di huta on. Buat hamu sampe-sampemuna inang. On ma boras pir di borunami, boru Tuan Ringo, na adong di huta on. Boru Ringo. Boru Tuan Ringo. On ma boras pir di baru ni suhut. Marga Hutauruk. Baru ni suhut. Amangborunami Hutauruk. Dos rohamu, dos rohamu manjalo. Jadi on ma boras pir di boru ni suhut Hutauruk. Jalo hamu boru Hutauruk. Boru i di hamu angka borunami. Jalo hamu. Boru Hutauruk. Baen hamu angka pasupasuna i, umbalga saur muse pasahaton nami maradophon hamu angka boras pir tu hamu angka raja ni amangborunami. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandokkon. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, julujulu ma angka dalan ni pandapotan. Ima tutu raja nami. Songon i ma boras pir na hupasahat hami tu raja ni angka amangborunami. Asa raja ni hulahula nami, raja i Sitohang margana. Nang saluhutna angka raja ni hulahula ni hulahula nami, nang raja i hulahula nami Tinambunan. Di saluhutna di pambahenanmuna, diboan hamu ma tutu parbue pir, parbue ribur-ribur. Asi ma songon pandokmuna ma angka raja nami di angka tangiang pangidoanmuna di hami na bona hasuhuton. Asa pir ma tutu pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tutu tondi nami, saluhutna angka pamoruonmuna, jomuk-jomuk ma angka dalan ni pangomoan. Sidok boti hami raja nami tarsingot di angka pangampuon di angka boras pir. Gabe amangboru. Jauh partingkian, partingkian jam mangan jam 1. Boha di hita? Ala adong dope tingki 15 menit. Ala boi dope berdangdut ria pengantin ate. Songon i ma raja nami. Marpangidoan hami, marsomba uhum, marsomba jarijari di hamu angka raja i hulahula nami. Di angka kesepakatanta raja nami. Gabe amangboru. Di angka na mangkatai hita, paima so dapot di angka partingkian, loas ma jo hami. Adong hahusip-husip ni borumu, parumaen nami dohot anak nami helam. Asa marende ninna nasida. Paima so dapot partingkian, asa bege raja i soara ni helam, hubege raja i soara ni borum. Asa las ma roha ni raja i, molo tung songon dia pe na naeng endehonon nasida, tajangkon ma angka raja nami. Songon i pandohan nami raja nami. Gabe ma amangboru. Modom matamu Alia, ho do sasude ni ngolungki. Unang tinggal ho da, ito hasian, holan ho do na di rohangki. Ndang na boi be tarlupahon denggan ni basami da hasian. Manang di dia pe huingot do badan nang Holong roham Tuhan, songon i do rohangki, ndang na muba, ndang na mose i. Tiop ma tanganhon, tapagomos ma ito Gomos ma ito tanganhon ito. Sesuai tu perjanjian. Ndang na boi be tarlupahon denggan ni basami na hasian. Manang di dia pe huingot ho padan na tapudun i. Holong roham Tuhan, songon i do rohangki, ndang na muba, ndang na mose i. Tiop ma tanganhon, tapagomos ma ito padan na tapudun i. Holong roham Tuhan, songon i ma rohangki, ndang na muba, ndang na mose i. Tiop ma tanganhon, tapagomos ma ito padan na tapudun i, padan na, padan na tapudun i ito. Sonari tu parboru. Sirongkap ni tondi. Ndang na boi be tarlupahon denggan ni basami na hasian. Manang di dia pe huingot ho padan na tapudun i. Holong roham Tuhan, songon i do rohangki, ndang na muba, ndang na mose i. Tiop ma tanganhon, tapagomos ma ito padan na tapudun i. Songon i ma di hamu angka raja ni hulahula nami, lagu terakhir. Pasahat hami di angka las rohamuna angka raja nami, di hela dohot borumu. Holong na ia dibahen ho mangarahut holongki tu ho. Roha na serep dipelehon ho mangaririt rohangki di ho. Gomos do tangiangku tu Tuhan i, asa ho saut dia. damang dohot sisolhot i. Ragam situtu dipatuduhon ho, burjumi natuatuangki. So ho ma ho tutu haholonganku, sirongkap ni tondingki. Mauliate ma di Tuhan, di olo ni tangiang sadari on, sadari on, nunga singkop na tarpasista. Mauliate ma di Tuhan, di olo ni tangiang, olat ni on ro di na laho mate pe, hona manapuna. Godang dibahen ho na uli na denggan tu damang dohot sisolhot i. Ragam situtu dipatuduhon ho, burjumi natuatuangki. So ho ma ho tutu haholonganku, sirongkap ni tondingki. Mauliate ma di Tuhan, di olo ni tangiang sadari on, sadari on, nunga singkop na tarpasista. Mauliate ma di Tuhan, di olo ni tangiang, olat ni on ro di na laho mate pe, hona manapuna. Mauliate ma di Tuhan, di olo ni tangiang sadari on, sadari on, nunga singkop. Tarik ito. Na tarpasista. Mauliate ma di Tuhan, di olo ni tangiang, olat ni on ro di na laho mate pe, hona manapuna. Holong na ia dibahen ho mangarahut. Godang dibahen ho na uli na denggan tu damang dohot sisolhot i. Dagam situtu dipatuduhon ho burjumi tu natuatuangki. Toho ma ho tutu haholongan sirongkap ni tondingki. Tarikan di. Mauliate ma di Tuhan di olo ni dohot tangiang sadari on, sadari on, nunga singkop na tarpatupa. Mauliate ma di Tuhan di olo ni dohot tangiang. Holan di on ro di na laho mate pe, hona manampuna. Hona manampuna. Horas. Paradatan na sian Bandar Selamat. Ala nga jumpang di angka pangkataionta dohot di partingkian laho mardaun pogu ma na hita. Alani, adong dipatupa hamu silua ni tanganmuna, parjolo ma i pasahat hamuna tu hasuhuton Pahaton pagori ni sipanganon tu raja ni hulahula. Raja nami. Maranggi, na ro sian Sinampang. Asa tor bersedia hita. Langsung ma tu raja ni hulahula nami. Ya, tapahombar. Mandapothon tu jolo ni raja i pasahathon pagori ni sipanganon. Molo tung songon on pe raja nami na boi tarpatupa hami parboruonmuna di bagasan partingkian on, unang ma nilai hamu sian balgana dohot metmetna. Molo tung pe na mangulahon holit hami raja nami, sai tu gandana ma nangkaning holit tu joloan ni ari on marhite angka tangiang pangidoanmu, asa umbagas sian on boi patupaon nami maradophon hamu raja ni hulahula nami. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami di bagasan partingkian on juhut na marsaudara, asa dohonon ma songon hata na matua, asa bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma raja i na manjalo, suang songon i ma hami pamoruonmuna na mangalean. Sidok boti hami raja nami, tasalam. Dalan hamu tondongta. Di hamu boru nami, apa 12, 11 desa i son? Jadi songon i ma di hita, angka sijalo tohonan, sijalo dengke, asa bersiap-siap hian. Gabe tulang. Rade hamu disi amangboru. Nunga rade hami. Dia dengke ni amangborunta. Pasahat tu amangborunta. Pansamot, jalo pansamot. Jadi songon i do angka amangboru. Marhite i ma angka raja ni amangboru. Marhitehon angka ulaonta na pinungka ni ompunta sijolo tubu. Dison ro do hami sian hulahulamuna marga Sitohang. Pasahathon dengke na mokmok, dengke na sitiotio dohot indahan las, dengke simudurudur. Anggiat ma tumpahon ni Amanta Debata antong. Las ma dagingmuna, las partondianmuna, tumpahon ni Amanta Debata. Asa sada ma hamu antong mundur tu dolok, sada mundur tu toruan. Molo pe tu dolok hamu dapotan muli na tio, tu toruan dapotan apapangke na lomak. Asa dohonon nami songon hata ni natuatua na mandokkon. Asa tintin na tinopa ma inna, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe dengke na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Dalan hamu ma. Ibotom dohot edam pasahathon dengke na mokmok, dengke na ganjang, dengke simudurudur. Asa anggiat tu angka ari na ro, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas dapotonmuna tu tingki na ro. Songon hata ni na matua dohonon nami, sititik sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe sipanganon on, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Pasahat hami ma partingkian tu hulahulanami Tinambunan. Ni tu borunami, dison ro hami nantulangmu dohot tulangmu, na mangalean dengke na mokmok, dengke na ganjang. Mokmok ma hamu na manganhon on, ganjang ma umurmuna, songon dengke na di atas batu ma on, mangkilap parsaulian ma i, mangkilap parlabaan di atas ni pinggan pasu. Aha pe na sininta ni roha ni berenami, nang songon i borunami, sai Tuhanta ma saluhutna na mamasumasu. Songon hata na matua ma dohononnami, sititi ma inna siompa, golanggolang pangarahutna. Otik pe na so sadia, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami sian tulangmu. Masingkop be raja i. Nunga, amangboru. Jadi dos ma rohanta di hamu angka na raja ni hulahulanami nang na liat na lolo. Paima so mardalan sipanganon, dos ma rohanta. Boruna. Ulu ni dengke ma on tu Pak Eben, Pak Eben. Ulu ni dengke ma on tu Pak Renata. Pasahat hamu ma sulang tu ompung na suhut. Ompung suhut. Asa sada jalo ma hamu. Pasahat hamu ma sulang tu Pariban. Sulang nangkaning tu Sihombing ma, tulang Sihombing. Tu Pariban. Ulu ni dengke ma on tu Pariban. Samuel. Pariban. Ulu ni dengke ma on tu Pak Septri. Tulang Panggohi sada. Pasahat hamu ma sulang tu tulang Panggohi Purba. Ulu ni dengke ma on. Tulang Purba. Nama sulang di hamu tulang. Tu Pak. Jadi molo hurang pe pangomoannami sabona hasuhuton. Pak Al, Pak Al. Annon ma tagohi mardalan parjambaran. Songon i ma pangidoannami di hita na maranggi. Tarlumobi ma di hamu saluhutna hulahulanami. Ulu ni dengke tu si Chandra. Pasahat ma tu paramboru-boru i. Paramboru-boru. Dapot, dapot tu jo. Ulu ni dengke ma tu borunami, na parjolo Ompung Dame. Ompung Dame Tobing. Jadi songon i ma, di hamuna saluhutna, ontangannami na ro sian Sinampang. Ompung Dame. Mangihut parjambaran ma hugorai hamu saluhutna on. Songon i ma pangidoannami tu hita saluhutna bona hasuhuton, na huontang hami na sian Sinampang. Mauliate. Ompung Kemario. Nah, tu. Ompung Kemario. Ulu ni dengke tu Nasari Lubis, Nasari. Ulu ni dengke on tu Ukong, Ukong, Ucu. Ada, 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 ada Koko. Koko ada. Kasih, kasih, kasih. Masih ada, masih ada. Abu, abu. Ulu ni dengke tu Rahman Daci, siapa? Kasih. Sekalian, sekalian ulu ni dengke. Ulu ni dengke on Pak Dean Sipayung. Iya, itu. Ulu ni dengke on tu Pak Iris Munte. Pak Iris. Ulu ni dengke tu Pak Sere Panjaitan. Pak Stefani Theo boru Tauruk. Asa ro hamu laho manumpangi hami. Baen pe amang na malo. Naeng ro ma angka na mangkaholongi hami. Baen ma hombar tusi. Baru. Jadi di hita punguan ni Donda Uju Hutauruk, adong do acara-acara. ganup pongki sai husisahona. Molo so pajumpang dohot ho, jae ni gula baen di dila, ai molo so di lambungku ho ito. Jae ni gula baen di dila, ai molo Sianjuan jala marsihaholongan. Holan ho do di rohangku, holan ho do di ngolungku. O ito pargaulan. Renobang, o renobang, rahasia. Renobang, o renobang, dana lagi. Renobang, o renobang, pargaulan. Holan ho do na pasonang rohangki. Renobang. Renobang, o renobang, rahasia. Renobang, o renobang, dana lagi. Renobang, o renobang, pargaulan. Holan ho do na pasonang rohangki. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tiada bertemu. Oh, rena, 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 ku sayang padamu. Ada sudah deh. Kau masih ngapas? Iyo. Ma, pulang dari kuat, rena. Hanya satu dalam hatiku, cinta kasihku padamu, sungguh tiada duanya di dalam dunia. Horas. Hamu amanami, inanami, anggota ni punguanta Donda Ujung Hutauruk. Di bagasan sadari on, marlas ni roha do hita, jala marolopolop nang tondinta. Ala naung tangkas nangkiningan tabereng, nunga dipasahat naposona i pasupasu parumatanggaon tu ianakhonta. Alani i ma antong hami sian punguanta Donda Ujung Hutauruk na songon Sidikalang on, ro ma manggohi las ni rohamuna di bagasan tingki on. Di amanami dohot inanami, martua ma hamu amang inang, ala naung ditongos Tuhanta sirongkap ni tondi ni ianakhonta. Alani i mauliate ma tapasahat tu Tuhanta i. Jala i do nang tangiangnami sian punguanta. Asa suang songon i dison do ra udur hami dohot angka berenta, borunta. Laos songon i ma annon angka randasan sian punguanta i, na otik so sadia i, hita do na patupahon i. Sian ma i tu sira tonggi tu gula, pasupasuon ni Tuhanta pakeonmuna. Laos songon i ma annon di angka jalangjalang ni angka hami na mardongan tubu, hita na mardongan tubu dohot angka borunta dohot berenta. Tu halak uda dohononnami ma. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng ma antong hamu saurmatua, bapa inong, jala patogutogu pahompu, jala sahat ma i tu na marnini tu na marnono. Ma rohamuna, jala i do tangiangnami, asa anggiat dipasupasu Tuhanta hamu antong gabe rumah tangga na burju, rumah tangga na denggan, sioloi natoras, lumobi ma nang siolo ni Tuhan. Jala sidohononnami asa sada ma hamu antong ate, dos rohamuna di rumah tanggamuna, asa sian dohonon ni natuatua i ma. Balintang ma panggabe tumundalhon sitadoan. Arimuna na dua do gabe, asal ma tangkas hamu marsipaolooloan. Jadi songon i ma amang uda ate, husimpuli hami ma, sahat ma sahat ni solu, sahat ma tu bontean, bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Di ulaonta sadari on. Sahat ma hita, sahat ma hamu gabean. Jala horas-horas, jala tongtong diramoti Tuhan. Songon i ma di parmusik nami. Jalaon nami ma bona ni hasuhuton, baen hamu ma musik na hombar muse. Parjambaran di hita na marhahamaranggi. Pomparan ni ompunta Ompu Bona ni Onan, boru, bere, ibebere. Ompu Bona ni Onan. Di pardalanan Jesus di jolongku, holong ni tanganMi manogu ahu. Nang di ngolungku Ho do sombaonku, tung sonang mardalan rap Ho. Huboto do tangkas manogu Ompu, diiringi Ho do langkangki. Sahat ro di ujung ni ngolungku, togu ma ahu jonok tu lambungMi. Sipatalilu haporseaonku, dilili anak ni portibi on. Alai dung hutatap Ho Tuhanku, margogo do ahu di ngolungkon. Huboto do tangkas manogu Ompu, diiringi Ho do langkangki. Togu ma ahu jonok tu lambungMi. Horas. Horas. Rekan kerja dari ito nami Andi dan eda nami Lydia dari Sekretariat Daerah menyatakan selamat menempuh hidup baru. Untuk ito nami, boru, bere-bere, Andi. Hami hadir dison sian Sekretariat Daerah dari beberapa bagian. Molo pe songon on ma haroro nami, las ma rohamuna, kepada adik kami Andi dan Lydia, selamat menempuh hidup baru. Semoga setelah mendapatkan pemberkatan kudus tadi di rumah Tuhan, ini menjadi pengikat bagi kalian berdua dan menjadi keluarga yang betul-betul dilandasi dengan firman dan kasih dari Kristus. Itulah yang bisa kami ucapkan. Selamat berbahagia kepada orang tua juga, selamat berbahagia Amang Inang sudah menunaikan salah satu tugas, memberangkatkan anak dan boru menuju kehidupan baru yang berikutnya. Demikian dari kami, kalau ada yang mau ditambahi dari teman-teman semua? Ada? Songon i ma hata sian hami Sekretariat Daerah. Mauliate. Dalan nami laho manjalang keluarga pande nami, baen hamu ma na hombar tusi. Gabe, gabe. Ayo, ayo. Di hita keluarga Patimbo be, asa mangarade hita. Pandang pertama dia nona langsung suka. Nona salting keju abis buang muka. Oho. Sama buka pusing itu harus sempat gue datang dalam mimpi. Nona manis, nona statue, setelan cuek, aduhai. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan setelan cuek, nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang cinta rumah asal jo nona bicara. Setu, setu, setelan cuek, malu-malu. Jadi las songon i ma di hita on di ulaonta las ni roha i ma berenami keluarga Hutauruk naung mamungka rumah tangga. Hami sian punguan Patimo B, boru, bere, ibebere dohot marlas ni roha. Di siala ni i sian punguan Patimo B ro hami dison mangkalashon roha di na mamungka berenami on di pamungkaon marrumah tangga na imbaru. Di siala ni i anggaran dasar annon dipasahat hami pe, alai songon dia pe dos ni rohanta anggaran dasarta, ba Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Jadi di keluarga amang Sitauruk adong hata ni na matua mandok, bona ni aek puli inna di toru ni Dolok Sitapongan. Sahat ma di hamu amang Hutauruk dohot itonami di parsaulian jala tongtong ma. Jadi on ma di hamu na parcambaran dongan saulon ni helanami. Jadi di keluarga pengantin baru, hami keluarga Patimbo B mandokkon semogalah selamat sukses jala boi keluarga panutan di tongatonga keluarga, boi keluarga sitiruon di tongatonga masyarakat, jala keluarga na sangap di tongatonga gareja, jala martangiang hami keluarga Patimbo B asa anggiat maranak marboru hamu di tu joloan on. Dihusimpuli ma hatangkon, asa jongjong rumah adat mandompakkon rumah gorga, tubu ma hamu anak na bisuk dohot boru na marroha-roha. Songon i ma, adong dope hatangkon hata tambahan sian boru, bere, ibebere, borunami, dos rohanta. Bereng, Pak Sintia na hurang. Jadi amang parmusik nami, naeng manjalang hasuhuton hami, baen hamu ma jo gondang na hombar tusi, mauliate ma. Hulahula na martinodohon. Hulahula na marhahamaranggi Purba. Hulahulanami Purba. Pakpahan. Sian rekan kerja ni berenami si Andi. Pakpahan, hulahulanami. Pakpahan. Hulahula na marhahamaranggi. Ison jongjong gabakta do, bere. Simanullang. Kebetulan hulahulanami maracara do be di Kampung Karo. Adong isi na monding marujung ngolu. Jadi molo tung holan kami be na mewakili sian angka rekan kerjam, las ma roham. Rumah Horbo. Molo hata sian hami saotik, sohot. Arti ni sohot, so sian haposoon, hot di hatuaon. Peop ma i, bere. Mudah-mudahan gabe keluarga na berbahagia. Baru keluarga Sipujion. Hulahula ni damang na martinodohon ma. Parjolo Simamora. Adong do huboan hami songon silua. Hulahula ni las ma roham. Damang na martinodohon, Simamora. Songon dia be on, on atas kebersamaannami do on donganmu. Unang bereng sian nilaina, alai bereng ma las ni roha ni donganmu sude bagian umum. Hulahula Sihombing. Dohononnami ma songon hata ni natuatua. Nirahut lili, lili bahen sapu. Padao hamu na dua roha marsalisi, asa dapotan pasupasu. Eme ni sitambatua, parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, sude do hita diparorot. Emma tutu. Pasahat hamu ma tu Siregar. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Siregar. Leleng ma hita mangolu, jala sai horas-horas. I do, gabe. Amang parmusiknami. Gabe, amang, gabe. Ala laho mangalehon songon silua ni tangannami ma hami. Baru on, apa? Siregar. Insoskopia. Insoskopia inna. Baen ma jo amang dohot denggan. Oke, nah. Asa be. Baru tu Siregar ma muse. Di hamu borunami. Tu Siregar. Asa ro mangurupi. Manjalo. Boru berenami. Manjalo hadiah on. Ro hamu manjalo. I do. Masuk, masuk Minang Insoskopia. Bayar, bayar dengan diri dan ikat kasih tanda dia. Langsung masuk, masuk Minang dia. Masuk, masuk Minang Insoskopia. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Langsung masuk, masuk Minang dia. Mauliate ma, amang. Mauliate ma. Coba pamanku, di mari pa, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami antar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, masuk, masuk Minang Insoskopia. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Masuk, masuk, masuk Minang dia. Masuk, masuk Minang Insoskopia. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Langsung masuk, masuk Minang dia. Coba pamanku, di mari pa, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami antar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, masuk, masuk Minang Insoskopia. Bayar, bayar dengan piring. tung adong dope di angka I do, talanjut ma muse, Tulang. Abang dohot di kakak dohot di anak nami, mansai las roha, i ma di acara pernikahanmuna di bagasan sadari on. Dison ro hami dongan sakarejomuna, abang dohot kakak dohot si Andi. Unang bereng, Bapa, sian nilai ni pambahenan nami on. Alai baen ma sian, bereng ma sian ias ni roha nami da, Bang, da, Kak. Tung songon dia pe on, las ma rohamuna manjalo ke pengantin. Selle na boru. Selamat berbahagia ma di hamu da, Kak. Selle na boru. Sampai saur matua. Parmusik nami. Stay tune, stay tune na halak on. Naeng marjoget nasida. Tua, Bang. Stay tune. Iya, dapat on, Bang, dapat on. Iya do. Stay tune. Iya, angkat tangan. Oke. Iya. Oke. Iya do. Iya, angkat tangan. Tabereng partingkian. Oke. Iya do. Pertama lihat nona langsung suka. Sambil berjalan, sambil berjalan. Habis buang muka. Iya, sambil berjalan. Sama buku pusing tiap hari sampai pagi. Iya, iya. Mimpi nona manis. Oke. Nona stay tune, stay lanjut. Iya. Aduhai. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan stay lanjut, nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang suka rinda, asal di nona bicara. Stay tune, stay tune, stay lanjut, baru-baru. Aduh, ada ini mau juga abang yang rayu. Stay tune, stay tune, stay lanjut, baru-baru. Aduh, ada ini mau juga abang yang rayu. Stay tune, Muhammad. Iya. Tabereng tingki, tabereng. Oke. Kalau nona suka, iya, jangan buang muka. Jangan stay cuek, nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang suka tarima asal di nona bicara. Stay tune, stay tune, stay cuek, baru-baru. Aduh, ini lagu abang yang rayu. Stay tune, stay tune. Horas. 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 Nuaeng pe hupasahat hami ma di hamuna dongan satuhuta nami. On ma hupesu di hamu dongan tubu nami na adong sian Desa Maju. Pasahat. I ma na adong di Lorong Lae Malum. Dison ro hami dongan sa-STM muna laho pasahathon tu dia nami, dalan nami mangurupi hamu. I ma di na horas ni roha hita di apala di tingki on naung manjalo pasupasu parsaripeon anak dohot boru ni huria i. Anggiat ma tutu pasupasu parsaripeon naung jinalo nasida sian naposo i dipasupasu Debata ma i tu joloan ni ari on. Gabe rumah tangga na uli, rumah tangga na imbaru jala siturion di jolo ni hutanta, tarlumobi di jolo ni Debata. Tung songon dia pe annon na boi tarpapungu hami songon tingki les nami mangurupi hamuna dohot di anggaran dasar na tapatupa i. Las ma rohamuna, las roha ni daging nang partondianmuna. Anggiat ma tutu dipasupasu Debata i tu joloan ni ari on. Laos songon i ma di hita saluhutna. Boha, dos ma rohanta, ise ma hita parjolo mandok hata, manang jolo tapasahat ma on asa mangkatai hita? Tingki na manjalang i ma tapasahat. Asa taboto. On ma na marngingi di hamu na panasuhuton na boi tarpasahat ni dongan sahutamuna mangurupi hamuna, i ma songon tingki les 1.520.000. Molo anggaran dasar. Na marngingi di hamu kerja nami. Molo anggaran dasar 500.000 ma sian dos ni rohanta. Langsung ma hita ma pasahat manang na marende dope hita. Masumasuon ni ito nami si Andi dohot eda nami boru Tohang. Jadi dison ro do hami ito tulang sian pemerintahan na dohot do hami mengucapkan selamat berbahagia, Semoga langgeng sampai anak cucu. Jadi dison hami ito saotik mandokkon hata tu hamuna na dua pengantin baru. Ba, selamat berbahagia ma di hamu da ito da eda. Hatop ma tutu hamu dililiti andor. Songon i muse tu angka nantulangnami dohot tulangnami. Berbahagia ma tutu tulangnami, nantulangnami, nga ro parumaen na baru, ingkon berbahagia do ate tulang. Jadi songon i ma saotik hata sian hami, mauliate. Gok las ni roha do hita angka na marsahuta sa-STM. I ma marhite na manjalo pasupasu parbagason anak dohot boru ni hurianta. I ma ianakkonta. Jadi sian hami sa-STM-muna dohot marlas ni roha. Dipataridahon hami di bagasan tingki on, i ma na sisada las ni roha nang di arsak ni roha. Jadi saonnari marlas ni roha hita. Tung songon i pe na tarpatupa hami, las ma rohamuna. Jadi itu pengantin, untuk kedua pengantin, ingatlah bagaimana Yosua dan keluarganya tetap beribadah kepada Tuhan. Apa pun yang terjadi di hari-hari yang jahat ini, tetaplah katakan, "Tetapi aku dan seisi rumahku hanya beribadah kepada Tuhan saja." Itu yang pertama. Yang kedua, demikianlah tinggal ketiga hal ini, iman, pengharapan, dan kasih. Tetapi yang paling besar di antaranya adalah kasih. 1 Korin 13 ayat 13, biarlah firman Tuhan ini yang memberkati rumah tangga kalian menjadi rumah tangga Kristen yang sejati, takut akan Tuhan, menghormati orang tua, dan mengasihi sesama. Di hamu ito dohot di hamu eda, nga gok las ni rohamuna, nga sude be paraman i marhasohotan ate. Sada nai, o, jadi hatopna ma ro i. Sai tor hatop ma mangabingabing sude angka paraman dohot inang naposo on tu joloan on. Mamboan las ni roha ma di hamu nang di hita saluhutna. Boti ma sian hami ina, sai Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Amen. Andor hadungka togutogu ni lombu, tali pasa togutogu ni horbo. Tenggeng saur matua ma hamu patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Laos songon i ma di hamu pengantin, songon dokkon ni natuatua, hau sigalagala ma panjangkitan ni si Sakeus. Tung di dia pe hamu maringanan, tongtong ma didongani Tuhanta Jesus. Laos songon i ma di hita saluhutna, di hita na mardongan sahuta. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta do gabe asal ma hita marsipadoan sahuta. Alani di hamu parmusik nami. Laho manjalang bona suhut ma hami. Amang parmusik, baen ma na hombar tusi. Goyang-goyang, mari bergoyang. Mari kita bergoyang bersama musik gondang. Mari bergoyang. Horas. Raja na boru, bere, dohot STM Silabane. Suang songon i di angka dongan sapunguan. Punguan ni Hutauruk, punguan ni Tinambunan. Nang sude dongan karejo ni angka ianakkonnami. Nang amanta raja, inanta soripada. Na mangalehon las ni rohana tu hami marhite angka tumpakmu angka rajanami. Sian hami bona suhut mandok mauliate ma di saluhutna pambahenanmuna. Asi ma roha ni Tuhanta. Ditambai ma di hamu angka ganjang ni umur, hasehaton tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Tuhan. Singkat na pinasahatmuna, dohononnami ma songon hata na matua, asa mardalan ma parbabo, manopinopi robean. Horas ma hami na manjalo, suang songon i ma hamuna saluhutna amanta raja, inanta soripada na mangalean. Sidok boti hami. Nuaeng iba saatnya manggomak, manjomput. Ulehon hami ma tingki di hamu inang, malo ma dainang. Jomput hamu ma tolu hali. Lehon hamu ma tu anaknami. Simpan hamu. Alai amplop na i polok hamu da. Godang gomak hamu. Sahali. Tolu hali. Unang pola bereng simatuami, burju do i. I do. Ia. Bah. Songon na marpanarihon do parumaen on. Mauliate ma di Tuhan. Sahali nai. Ia, mauliate ma inang. Molo tu gula pe i, tu tonggina ma i. Molo tu sira, tu ansimna ma i pangkeonmuna di parumaen dohot anaknami. Di hamu boru. Tampukna tu jolo. Tu ise ma pasahatonnami rajanami? Pasahat tu raja i. Jadi mauliate ma tutu di Amanta Pardenggan Basa i. Dison nunga hujalo hami pinggan panungkunan, pinggan na hot, na marisihon napuran tiar hasoloman ni angka inanta soripada. Asa tiar ma tutu dalan tu julu, tiar ma tutu dalan tu jae, tarlumobi ma tiar di angka ulaonta di bagasan tingki on, mulai na mamungka sahat tu na mangujungi tongtong di bagasan holong na sian Tuhanta i. Huhut dison dipatupa hamu amangboru boras sipir ni tondi, asa pir ma tutu harato pining tonggi harato tobu, asa horas ma tondi madingin, pir ma tondi matogu. Tuhanta ma na mangiring-iring, jala Tuhanta ma na manogu-nogu. Huhut dibaen hamu dison amangboru, ringgit sitio soara, sipalas roha ni inanta soripada dohot sipalas roha ni angka amanta raja, di na manungkun ma hami nuaeng di hamuna raja ni amangborunami, asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma ho raja ni amangboru marboa-boa. Gabe ma rajanami, tarsingot di sungkun-sungkun ni raja i, sipanganon masak, panggabean parhorasan do rajanami. Di amangborunami, asa lehon hamu pinggan palamusi tu raja ni amangborunta. Gabe ma jala horas, adong hata na matua mandok molo laho tu Pangururan, ingkon boluson ma lumban suisui. Nangkin nunga hupaborhat hami pinggan panungkunan, nuaeng dipasahat raja i ma pinggan pangalusi. Di sungkun-sungkun ni raja i nangkin asa marangkup ma tutu angka na uli, marangkup na denggan. Di boa-boa ni sipanganon masak, panggabean parhorasan, tangkas ma uju Purba, tangkas ma uju Angkola. Manungkun raja i di hami parianakkonmuna, tangkas ma hami marboa-boa. Ia sitangkasna rajanami, di hamuna raja ni hula-hulanami nang saluhutna angka rombongan ni angka hula-hulanami. Di angka ari naung salpu rajanami, marhite-hite di parianakkonta, di na magodang ianakkonnami di jolonami, magodang boru ni raja i di jolo ni boru ni, di jolo ni raja i. Di na marsihaholongan nasida, dipaboa tu hami. Jala marhite i ma di angka ari na salpu rajanami, nunga tangkas be hita marsipaolo-oloan di na ro hami tu tonga ni bagas ni raja i, di na marpudun saut dohot martumpol. Jala nunga tangkas be hita disi marsipaolo-oloan. I ma tarsingot di angka sinamot ni angka borumu na naeng sipangkemuna di bagasan tingki on. Jala di bagasan sadari on ma rajanami, Nunga tangkas hita rap mangudurhon anak dohot boru ni huria, anaknami na gabe helam, borum gabe parumaennami. Las di bagasan sadari on ma pasahatonnami di raja i, di manggohi di angka na gok, di angka sinamot ni boru ni raja i, di na manussuki angka na suksuk. Dohot di bagasan sadari on ma hami manggarar adat na gok ma tu raja i. I ma sitangkasna jala i ma boaboana di hamuna raja ni hulahulanami. Sidok boti hami rajanami. Mauliate ma tutuna di hamuna raja ni amangborunami, asa dapot songon hata na matua, binua inna bulu godang binahen hitehite. Molo nunga adong tutu anak magodang naeng ma nian nasida hot ripe. Nunga rampak tutu hita nangkaning mangudurhon helanami. I ma anakmuna, borunami na gabe parumaenmuna, tu tongatonga ni joro ni Tuhanta i, manjalo pamasumasuon pardongansaripeon, marhite naposona, sai anggiat ma tutu di pargellengonta, hot ma ripe nasida gabe ripe sitiruon, siboan sangap di tongatonga ni keluarganta, asa dapot songon hata na matua, asa pitu inna lilinami paualu jugiannami, nunga lili be tong nipinami raja ni amangboru, ai oloannumuna ma hatanami. Sonari pe amangboru, pasahat hamu ma sinamot ni borunami manggohi na hurang gok. Pasahatonnami ma rajanami, tor tusi ma hita ate. Tor tusi ma hita amang. Olo amangboru. Nama di hamuna raja ni hulahulanami, di angka dos ni rohanta, di na marpuru saut tarsingot di angka sinamot ni boru ni raja i. Di naung tangkas hita marsipaolooloan di angka bulan na lewat, na naeng pangkeon ni raja i 25 juta 400, nga dohot ma i jambar na tuatua. Na sahat hatiha i rajanami, nga sahat be 24 juta 400. Tinggal ma sajuta nai di bagasan sadari on, i ma tangkasna, i ma manggohi na gok manusuhi na suksuk. Digabehon raja i ma. Jadi gabe ma tutu jala horas. Nunga dijalo hami be dison panggohi ni sinamot ni borunami. Santabi godang ma di hamu raja ni amangborunami. Dipasahat hamu tuhor ni borunami na hurang gok. Manang na boha pe angka rajanami. Asa adong sidaliannami annon laho manuru borunami. Songon i do angka rajanami paradatonta. Ai urip pe nang malo halak on. Boi jo, boi jo piringan. Hita angka raja ni amangboru na mardalan adat do hita. Ulala ndang pola di hutanami na songon paradaton. I do na tor. Tantusi ma paradaton angka raja ni amangboru. Pasahat ma tu raja i. Jadi mauliate ma tutu, nunga dipasahat hamu be dison raja ni amangboru, na manggohi sinamot ni borunami. Asa gogohonnami ma tutu songon di angka hata pasupasu. Asa balintang ma antong pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta do antong amangboru di hamu marhulahula na marboru gabe. Ala tangkas do hita marsipaolooloan. I ma tutu. Asa bintang ma na sumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Asa anak pe riris do boru pe torop. Donganmuna ma i saur matua. I ma tutu. Asa sahat ma solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat do jalo hami dison sinamot ni manggohi sinamot ni borunami. Sahat ma antong hita horas-horas jala dipasupasu Tuhan. I ma tutu. Jadi songon i ma di hamu inang. Na on ma sinamot ni borunta na manggohi na hurang gok, godangna sajuta. Di na marpudun saut hita nunga tajalo bena 24 juta 400. Na on ma tambana sajuta nai. Jompu ma parbue piri, hamauliatehon ma. Jadi songon on ma rajanami, paima sola hita tu panandaion. Dapothon jo. Adia boru i. Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami. Panggurgurina. Nunga dipasahat hamu sinamot borunami panggohina, baen hamu panususina sandok panggurgurina. Pasahat hamu tu, pasahat tu kantong nai 20. Baen tu kantong ni raja i. Tu parhatana i. Asa las roha ni raja i. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Sitohang. I ma di na mangkalashon di bagasan ari na uli ari na denggan on, di naung marhasohotan gellengnami. i ma beremuna na gabe helanami, jala sisada anak sisada boru ma antong hita di bagasan ulaon sadari on, hamu ma parhundul hami ma sipanganon tubu. Nunga godang angka rajanami hujalo hami, i ma songon sinamot ni borunta i, jala nunga hupangke hami be di ulaonta i ma di bagasan sadari on. Alai ndang sampiati hami holan hami marhaha rajanami. Ala sisada anak sisada boru do hami, dison ro ma hami antong mangalehon i ma sinamot na balga na hujalo hami sian raja ni amangborunami. Di bagasan tingki on pe hupasahat hami ma songon sinamot ni borunta i tu hamuna raja ni parhundulnami. Pasahat ma. Ombas on, sai malo hamu tutu, tanda do hita na mardongan tubu, galakna lapu stroma ibaen lapu sipiritus, nang hamuna marga Sitohang sai ramoti Kristus ma nang hami pe marga Tinambunan. Di padombas on tarlumobi sinamot na godang i, asa godang ma tutu, tarlumobi pinompar nang bilangan ni tarlumobi borunta nang songon i. Di jolomuna do nuaeng boru Sitohang, yang di jolonami boru Tinambunan ma. Mulai sian on sai asi ma roha ni Tuhan, sai tubuan anak ma i, tubuan boru, donganta ma i saur matua. Emma tutu. Jala dinilang hamu sinamot i, gabe nung tumaeng. Asa sisada anak ma hita nuaeng di bagasan sadari on, sisada boru, alai dison pe molo unang lupa hamu, marningot hami di saluhutna nang hami pe songon i do marga Tinambunan. Jala tu ho tarlumobi boru di padombas on, otik do sipangidoannami. Pahot ma jabu i, hot ni gulang-gulang do i. Nang pe ho boru Sitohang, ai tong do di jolonami boru Tinambunan do ho. Jala mulai sian on, jala ho ma sigulang-gulangan, jala ho ma sipangadu-aduon. Asa malo ma ho na mandokkon mangelek, jala malo ma ho mambuat roha ni namborumi. Molo hami na mandok, namborum do i, alai molo hata Toba ma na mandok, simatuam do i. Mulai sian on, tung denggan ma parange mulai sian on. Tu ho bere, tarlumobi di ho bere, paima i tamba tulangmu annon, yang au ompung do. Mulai sian on, binsar mata ni ari ma inna i poltak tu hasundutan, tubuan anak ma ho, tubuan boru. Asa adong dongan ni bapam saur matua jala adong togu-toguon ni bapam. Mulai sian on, sai bege sahala ni angka daompung ma i mardongan hita ni Tuhan i. I ma sipangidoannami, tambai saotik apa. Asa adong sidohononmu saotik. Mauliate ito, dohot di ho lae, dohot di saluhutna hamu marga Hutauruk. Mauliate ma di undanganmuna, di joujoumuna, di ulaon ni berenami sadari on. Tu ho bere, naung dipasada Tuhan ho marhite naposona sian huriana i. Nunga godang angka hata na denggan, hata ingot-ingot, sai sahat ma i tu tanganmu, jala pasu-pasu ma i di tanganmu. Mauliate ma. Ampe ma i tu abinganmu, tuak ma i tu abaram, mulai sian on maranak marboru. Tu hita tarlumobi marga Sitohang, hata ni na matua do na mandokkon i, balintang ma pagabe na ari ni tabuan. Arinta ma gabe molo tangkas hita marsipaoloan, marsipaoloan. Tu hamuna tarlumobi amangnami Sitauruk dohot itonami, marga keluarga marga Tauruk. Hela, boru, ndang tardokkon au manang naha. Alai sai asi ma roha ni Tuhan. Pininta ni ulaonta di bagasan sadari on. Bintang maruris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma, tubuan boru. Asa adong donganmu saur matua. I ma sipangidoan. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu, sai sahat ma hita tu panggabean. Emma tutu. Songon i ma hata na sian hami, keluarga rombongan, tulang dohot ompung marga Tinambunan. Ala pasahathon tintin marangkup, baen hamu ma lagu ni tintin marangkup i. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna. Dongan-dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon mandapothon hamuna tulang ni pangolion. Na laho pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Ganjang ni haudulan, bahen pacoburan ni rere. Sai hot do i boru ni tulang, bornise pe dialap bere. Sai hot do i boru ni tulang, bornise pe dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamu na liat na lolo. Sai horas hita be. Sahat, sahat dison, sai sahat ma tu parhorasan. Horas, horas, horas. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Dona hurang aha dope imana molo di parngoluon manang di partuturan. Jadi jar-jar itongku, asa boi muse tung dengganna hubunganta hita na martondong. I ma jolo parjolo sidohononku tu lae, tung songon on tipis pe ani ulos on, las ma itongku dohot laengku. Jadi songon hata ni umpama na didokku, andor hadungka ma na tanggo i ombu. Saur matua ma laengku dohot ibotongku, hupairing-iring. Emma tutu. Musik. Baen hamu musik na i mangampehon ulos pansamot. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae silas-las on, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala bengkeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsiajuang hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Horas, horas. Horas. Pinasahat tu RCT. Bah, tu helaku dohot tu borungku. Jadi molo didokkon nangkaning hata ni pandita i, adong do didokkon, au do jolo bapa hian be. Manang aha saotik, paboa tu bapa. Kan i do. Jadi, mulai sadari on, aha parsaotan borungku, ba so ma, tua-tua ma na, i ma sidohononku. Tong pe, tung tipis pe ulos on, parhitean do on mangido tangiang ma on. Pasu-pasuna i do jaloonmuna sian Tuhan i. I ma sidohononku tu borungku dohot tu hela. Jadi amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Laho pasahathon ulos hela hami. Baen ma gondangna. Gabe, amang, gabe. Dapothon, amang, dapothon. Tubu alanglang do inang, tubu singkoru. Tubu anak do inang, tubu amboru. Asa marluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua. Asa tarjama ho inang boru ni raja. Tinggalhononmu ma boru, hami na tua-tuamu. Ihuthononmu nama i hela na tinodona i. Borhat ma ho, tiur ma langkami. Manang di dia pe marhuta ho muse. Songon i ma tu helangku. Pasahat ito mandar hela, molo on mandar laho marhobas do, unang buat hamu tu parjujian. Jadi molo adong ulaon di marga Sitohang manang Tinambunan, kompak hamu do. Jala i do, karna asa tu ringkasna tu ulaon. Mandar hela. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma roham inang borumi, donganku gabe saur matua. Pinasahat ma dokumentasi. Ulos sisia-sia, terpersiap hamu sian i. Ni si Iris. Dison ma marbaris. Dison deba, dison deba. Iya. Paraman. Andor halungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng ma hamu saur matua patogu-togu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ulos on. Ulos on. Ulos on. Iya. Iya. Jalan kamu. Kembali ke tempat. Dipature ma muse kursi on. Ala ulos holong nama. Baru masuk ma tu simandokkon. Ulos holong i nama raja nami. Hamu ma mangaturhon raja nami. Di angka pardalan ni ulos holong i. Jadi, songon i ma. Dison ito ro do hami angka sian bapa udam. Molo pe ndang so saluhutna i, tondinta ma marsingomgoman. Marhitehon ito naung ojak pasu-pasu pardongansaripeon dijalo ho, i ma dohot hela on. Anggiat ma antong i songon hata ni amanta pandita nangkin, i ma peop hamu jala i ma pahoso-hoso rohamu na mangalugahon parmatangmuna tu joloan ni ari on. Molo tung songon on pe tipis ni ulos na boi patupa hami angka bapa udam, Amanta Debata ma saluhutna manggohi angka pasu-pasuna ito da. Ampe ma. Amang parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Pete jo, pete jo. Ima tutu. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Raja. Tu ito da lae. Sehat ma, lancar rezeki. Dililiti andor ma hamuna maranak nang marboru. Na songon i tu ito. Unang be mura-mura tangis, jala adong pangidoan, unang be manelpon-nelpon. Ingkon boi nama konfirmasi tu lae. Mauliate. Na denggan on, di mana saat ini hari yang berbahagia buatmu, Andi, Lydia. Di sini kami mungkin dari ompumu yang Parsidimpuan, hanya kami, tapi jangan berkecil hati ya itu. Karena bagaimana ada kesibukan, ada halangan yang baik dari ompumu yang lain tidak bisa hadir pada saat ini. Nah, sedikit yang mungkin kami sampaikan, karena pasti sudah banyak yang kamu dengar, yang kalian dengar dari pendeta, dari orang tua. Hanya satu yang perlu diingat, pernikahan tidak ada lulusnya. Selalu belajar dan belajar. Rahasianya hanya saling mengalah dan Tuhan Yesus. Tidak ada sertifikat pernikahan, tidak ada surat seperti surat cincin atau kwitansi, tidak ada. Tidak ada kelulusan di pernikahannya. Tetap belajar ya, tetap saling mengalah. Ingat Tuhan Yesus, itu aja. Jadi semoga cepat dapat momongan, semakin bertambah berkat dan karunia Tuhan. Tuhanta ma na mamasu-masu. Sai maranak marboru ma ho, inang, tu joloan on, olo. Tor hatop dililiti andor ma ho, tor boi marnini au. Songon on pe na boi hubaen tu ho, ba las ma roham. Langsung aja jalo musik. Stop jo, stop, stop jo, stop jo bermusik. Jadi songon i do tu si Andi dohot tu si Lydia. Dison hami ro do angka ompungmu. Adong do nian hami pitu halak ompungmuna. Alai molo tung hami pe na ro sebagai perwakilan Lydia, tong do adong dibaen ulos, dipasahat ulos annon pasahatonnami tu ho, adong do kiriman ni halak i. Jadi tung songon i pe ulos annon na boi tarpasahat hami tu hamuna dua, las ma rohamuna. Ai anggo na manguloshon do hami, na mamasu-masu Tuhan Debata ma. Asa dapot ma songon ni na matua, turtu inna anduhur, tio ma inna lote. Tu joloan ni ari on. Sude angka pasu-pasu, pasuan gabe, pasuan horas. Unang mamuba. Stop. Emma tutu. Amang na musik nami, naeng mangampeon ulos nami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Ingkon sabar do ho, laengku na burju, mangacu-acu ibotongku. Na manja do ho, parilu do ho, boru siasian ni damang dainami. Jala sada do holongku tu ho ibotongku. Baen ma Tuhan i di tonga ni rumah tanggami. Haholongi laengkon, jala burju ma ho tu namboru simatuami. Hamu ito. andormu maranak nang marboru. Ditumpahi Tuhan i hamu na dua sahat tu saur matua. Ari on ma tingkina marhamulian ho ibotongku. Borhat nama ho sian tonga-tonga nami mangihuthon laengkon na gabe rongkapmi. Hansit, hansit manang sonang ibotongku parsaripeonmi ingkon benget do ho. Ingot hata ni Tuhan i, tung na so jadi sirang so sinirang ni hamatean. Horas. Horas. Gok dame jala las ni roha mardalan do denggan sahat tu tingki on. Tu angkang, parjolo sahali, ro do hami sian arisan Sipitu Ama, na tape holan ina. I ma na mangadopi gokhon dohot joujoumuna, na manjalo pasupasu pardongansaripeon helanta dohot borunta sian huria i marhite naposona. Alani i angkang, las ma rohanta, las ma roham. Sai anggiat ma hela dohot borunta on gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga na berbahagia jala mabiar mida Jahowa. Songon i ma tu angkang, tu helanami dohot tu borungku si Lidia. Mauliate ma di Tuhan, di sadari on, hari yang paling indah, hari yang paling bersejarah untuk hela dan boru kami berdua. Mansai las rohanami hulahulam na ro sian Sinampang di bagasan tingki on. Jadilah rumah tangga yang selalu berbahagia dan takut akan Tuhan. Alana di rumah tangga on mansai godang do persoalan, mansai godang do beban, mansai godang angka kerikil-kerikil tajam na laho sibolusanmuna. Ndang segampang mengatakan bahagia dohot mangulahonsa. Mansai maol. Alai idokkon si Josua do, anggo ahu dohot donganku sajabu, Jahowa do oloanku. Baen hamu ma Jesus gabe nahoda di bahtera kecilmuna, di na mangulugahon hamu, asa gabe sahat tu tujuan, sada roha, sada kasih, sada tujuan, gabe dapot ma keluarga na berbahagia. Jadilah keluarga yang selalu menjadi panutan, menjadi teladan di tengah-tengah keluarga Hutauruk, asa unang maila hami angka hulahulam Sipitu Ama. Dan jadilah menjadi keluarga yang selalu takut akan Tuhan. Atas nama arisan Sipitu Ama na adong di Huta Sinampang, selamat menempuh hidup baru dan selalu bahagia langgeng sahat tu na marnini marnono. Ima tutu. Dison adong ulos siganjang rambu. Anggo mangulosi, holan mangulosi do hami, alai anggo mamasumasu Tuhan Debata Jahowa do. Tung songon dia be na tapatupa sian arisanta angkang, las ma roham. Mamasumasu ma Tuhan Debata, gabe rumah tangga na tongtong mangoloi hata ni Tuhan. Songon i ma hata saotik sian hami arisan Sipitu Ama, mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, jala mauliate ma nang di punguanta di bagasan sadari on. Tung sandok minar do bohinta saluhutna hubereng, jala denggan do ulaon on. Ala nunga manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu boru dohot hela, sai anggiat ma tutu songon angka tangiang ni angka hulahulamuna annon saluhutna. Asa songon hata ni na matua ma na mandokkon, tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, anggiat ma tutu tubuan anak hamu tubuan boru laho donganmuna saur matua. Ima tutu. Dison adong diboan hami ulos sitorop rambu na mangulosi daging do ndang mangulosi tondi. Asa anggiat do on gabe ihot-ihot ni songon hatangkon nangkaning hata umpasa i, asa dapot hita saluhutna donganmuna. Molo na hurang hapal pe, ba pos ma rohamu, sai hapal ma pasupasuna bahenon ni Tuhan i di hamuna. Ahuhon hamu ma i saluhutna, boha dos ma rohanta, hupasahat hami ma tu dongan tubunami na adong di huta on. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna kedua belah pihak, paranak dohot parboru, anggiat ma sai lam tu tambana umur di hamu tu joloan ni ari on. Suang songon i ma nang di hamu penganten. Molo hata ni angka pasupasuan, hata na uli na denggan, sisada hata do hami nangkiningan dohot dongan tubu nami na sian Sinampang. Alai on dohonon nami tu ho hela dohot ho boru. Di Desa Bandar Selamat Belang Malum, adong do disi tapatupa partangiangan ni Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere. Sian on tu joloan ni ari on, asa tandaonmu angka bapaudam, angka inangudam, paribanmu di Desa Belang Malum, mangido hami asa lean hamu rohamuna tu partangiangan i, asa mandohoti ma hamu molo tinggal do hamu di Desa Belang Malum. Dohonon nami ma tu hamu abang dohot tu ito, hita na marsahuta do, di apala di tingki on ala ro hami sian parboru, marito ma hita, asa songon nidok ni natuatua ma, andor hadungka togutogu ni lombu, tali pasa togutogu ni horbo. Tenggeng saurmatua ma hamu pihak paranak dohot pihak parboru, patogutogu pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Emma tutu. Laos songon i ma, laho pasahathon ulos holong ma hami tu hamu pengantin. Asa lam tamba ma di hamu holong na marsihaholongan na sian Tuhan Debata, laho memimpin manang mamupuk keluargamuna di tongatonga ni huta, tarlumobi di tongatonga ni Debata. Ulahon hamu ma hata na sian Debata. Asa songon dokkon ni na matua, asa tubu ma tambinsu, jonok ma i tu bona ni pinasa. Tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na malo na boi pangunsandean. Emma tutu. Pasahat hami tu hamu dongan tubu nami na sian Sinampang. Boha, tajalo ma? Mauliate. Songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Ala laho pasahathon ulos holong ma hami tu pengantin. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Pintor jama tabaen tulang. Olat di jam 7 do sobo godang on. Situmorang, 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 ala Situang Garude. Situmorang, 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 paruderude i tahe. Ala Situang Laure, ala Situang Laure, ala Situang Laure, boi do among e. Ala Situang Laure, ala Situang Laure, ala Situang Laure, boi do among e. Adong sada parente tarbongkal jala tarbarita, malo marruderude, malo berenami, ro ma hamu tuson na termasuk anggota. Nangkaning nga huhatahon, songon hata ni umpasa ma sidohononku, juma martangga-tangga denggan ma di gadu-gaduan. Molo nga marrumah tangga denggan ma hamu marsianju-anjuan. Situmorang, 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 ala Sintua Larude. Situmorang, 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 ala Sintua Larude. Ala Sintua Larude, ala Sintua Larude, ala Sintua Larude. Oi do among e. Ala Sintua Larude, ala Sintua Larude, ala Sintua Larude. Borum na borum. Na dohot do hami marlas ni roha tongtong. I ma di naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon ho sian Tuhanta marhite-hite naposona i. Alani sidohononnami tu si Lidia nang tu anaknami. Na parjolo, selamat ribut rukun ma dohononnami. Songon nidok ni si Andar Ismail kan, di sada tingki adong keributan, adong hagunturon, alai di sada tingki adong do dame na sian Tuhanta i. Alani i, peoppon hamu ma i hata ni Debata naung dibege di pinasahat ni naposona nangkiningan i, baen hamu ma i gabe ojahan, pondasimuna di na mambentuk rumah tangga hamu. Asa anggiat ma gabe rumah tangga na gok pasu-pasu, rumah tangga na berbahagia hamu tu joloan on. Jala dison adong do dipatupa hami songon siluanami, songon tanda ni las ni rohanami. Atik so sadia, Tuhanta ma na manggandai pasu-pasuna. Jala dohononnami tu mainnami si Lidia, sian amangborum dohot namborum na adong sian Bengkulu, adong do dipatupa nasida songon siluana, songon las ni rohana. Asa las ma roham ate, molo tung pe so boi ro nasida sian Bengkulu. Asa songon situa-tua ma dohononnami, bagot na marirang ma di toruna panggonggonan. Hamuna naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon, badanmu ma na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Tubu ma di hamuna anak na marsangap dohot boru na huhut mamora. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, gabe jala horas-horas, huhut dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Mauliate. Nami tu mainnami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Dapothon amang parmusik. Gabe ma. I do. Molo boi ma pole liat dope. Langsung ma, langsung. Molo boi. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan Terbang sampurna ukurku Bandung, apabila mani ulaku pusuku. Dalanlah aku biar-biar, duri kendata sura-suraku, oh biring mangisku. Oh Turan, oh biring mangisku, oh biring-biring sangkal tabuna. Biring-biring tamba cilena, biring mandona, cilok tamba nganana, oh biring mangisku. Biring-biring tamba cilena, biring mandona, cilok tamba nganana, oh biring mangisku. Sada Tuhan i, di bagasan las ni roha do hita saluhutna mangulahon ulaon, i ma na manjalo pasupasu parbagason anggi niba dison. Adong piga-piga versi di haroro-nami son sian huta, songon i nang sian STM, songon i nang huria. Parjolo hatahononku sian STM. Molo di organisasi STM i tong do martamiang hita saluhutna, asa di anak dohot boru ni Tuhanta manang ianakkonta di ari marsogot. Dohononnami, selamat menempuh keluarga baru. Sering do bahasa songon i, selamat menempuh keluarga baru. Marhite tangiang manang doa sian organisasi. Songon i pe annon na pinatupa ni STM-ta, ulos siganjang rambu asa ganjang ma baritana, ganjang las ni roha tu angka marsogot. Semoga keluarga bahagia ianakkonta on di pudi ni ari. Sai Tuhanta ma marorot. Tong songon i pe annon ganti ni boras pir manang na amplop na hupasahat hami tu hamu marhite STM, las ma rohamuna. Paduahon, songon i nang di tonga-tonga ni hurianta HKI Sinampang Siorbo. Molo pe tong ganti parbue ni pir na pinasahat ni hurianta annon tu hamu na tulang, tong otik so sadia pe i, sai godang ma pinasuna. Songon i ma sian STM dohot huria, parjolo hata, andorang so sahat dope ulos na hupasahat hami. Songon i ma sian Ina Glory, bahen hamu hatanta. I ma na nung mamungka parsaripeon do, i ma borunami dohot helanami. Jadi hami ro sian huria ni Tuhanta sian Sinampang, i ma punguan Ina Glory. Ro do hami mandok selamat berbahagia ma di hamu. Langgeng ma hamu saur matua, sahat tu na marnini marnono hamu haduan. Ingkon denggan-denggan ma hamu marrumah tangga. Jadi tangiangnami songon endenami nangkaning, baen ma Jesus Kristus kepalamuna sebagai nahkodamuna. Alana godang do galumbang naeng sihadapanmuna. Jadi adong do sibaenonnami sian punguan i tu kakaknami, kakak Lydia, tangiangnami, dohononnami ma hata ni na matua. Hau ma na martangga-tangga, denggan ma i digadu-gadui. Nunga dipungka hamu be marrumah tangga sadari on, denggan ma hamu marsianjuanjuan. Hupaduahali ma, tubu ma inna tambinsu di toru ni hau pinasa. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na uli basa. Emma tutu. Hupatoluhali ma asa songon dalihan na tolu hot tu angkangnami dohot natuatua ni helanami. Andor hadungka ma inna patogutogu lombu, andor matiti ma inna patogutogu horbo. Saur matua ma hamu natuatua ni gellengta on, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu marnono. Emma tutu. I ma simonangmonang. Sektor. Oke, sektor. Sada hata, jadi songon i ma hami sian huta, sian huta. Hupasahat hami ma ulos siganjang rambu, marhite tangiang, asa ganjang barita gabe, ganjang barita na uli. Las ma rohamuna, las ma roha ni tondimuna. Mauliate, musik! Dapothon amang, dapothon. Langsung amang, langsung amang. I do, teriak-teriak amang, teriak-teriak amang. I do, langsung ma diuloshon. Marragam-ragam do anggo sinta-sinta di hita manisia. Jadi, songon i ma, molo tung adong dope na hurang panjouonnami, molo pe masihorasan hami dohot hita angka na marhula marboru, angka dalihan panggabean do saluhutna annon on. Angka na marhalangan do, 35 ma on ma. 35 lembar. Sipasahatonnami tu hamu raja ni amangborunami. 35. Amplop 35. Pasahat. Lugus ma hamu angka rajanami masuk. Tulang mangihutnami Siregar. Ala lumbas do inganan on, boi sekaligus masuk. Nami Sihombing. Bere baoa dohot bere borua. Dison hami ro tulang, tulangmu. Na tabe nuaeng ndang dison apala tulangmi, pos ma roham. Pajonok marsogot tu tulangmi. Ndang siseat jolma tulangmi, dapothon denggan. I ma sidohononku tu ho. Dison huboan hami do ulos ni badan. Anggo ulos ni tondi sian Debata do. Anggiat ma marhite ulos on, marhite tangiangnami, sai dapot di hamu sada ni roha dohot las ni roha tu angka na marangihut on. Jala ingkon burju do ho bere martulang. I do hatangkon da, dohononnami ma songon hata ni matua. Tubu lalat, tubu singkoru di dolok ni boru matua, tubuan anak dohot boru ma ho bere, donganmu ma i sahat tu na saur matua. Pinadingkon hujur ma inna di tonga ni tapian. Manang tu dia pe ho ito mangalangka dohot lae, boh, bere. Sai tusi ma dapotan pansaorian. Ima tutu. Sahat solu, sahat tu Labuan Tigaras. Sahat ma hita on gabe horas-horas, sahat tu na horas-horas. Ima tutu. Boha, tapangido ma musik. Do, marhite-hite panditanta. Jadi, dohot angka situan na torop, angka keluarga. Jadi, jadilah kalian itu saluran berkat. Ia si Maria dipeop do hata i, jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Amen. Amen. Ari ate, marga Simamora. Di hubereng hami di bagasan sadari on tung mansai las rohanta. I ma di na manjalo pasu-pasu pardongansaripeon hamu sian Tuhanta marhite-hite naposona i. Anggiat ma hata ni saluhutna hami, hula-hulam, saluhutna ma tahe na mangkaholongi hamu. Anggiat ma i ampe di parsusugunmuna, tuat ma di abaramuna, sahat tu disahaphon Tuhan. Songon hata ni pasu-pasuon ma, di ginjang ma inna arirang, di toru ma pargomgoman. Badan di hamu na dua na so jadi sirang, sai tondimuna ma masigomgoman. Ima tutu. Simonang-monang ma. Baen ma musik i. Di hula-hula nami Sihombing, tung na saotik godang pe dipasahat hami amang, ala kebetulan pengantin on 3,5 taon i jolo nami, jadi maksudhu saotik pe hata sian hami amang da. Jadi inangudaku, ida inanguda. Ison hami inanguda anakmu, dohot maenmu, dohot angka pahompum ison. Selamat ma inanguda. Nga ro be helam, na nga martamba-tamba be las ni roha, ro lae niba on, na dohot na tamba mangkaholongi ho inanguda dohot uda. Lam tu sehat nama hamu udangku dohot inangudangku da. Jadi itongku si Lidia dohot laengku, selamat menempuh hidup baru ma sian hami ito dohot lae da. Mansai lungun do roha memang kebiasaan-kebiasaan nami di tonga ni bagas nami di parmumule on ito. Alai las situtu do roha nami di parmulem on. Jadi semoga rumah tangga yang berbahagia, rumah tangga sitiruon, rumah tangga na mangkabiari Debata. Jadi songon i ma hata saotik sian hami. Dison adong nion maenmu dohot paramanganmu na tolu on na diparorot ho selama 3,5 taon. Tung otik godang pe ito kado nami, kado ni angka maenmu on, las ma roham da itongku da dohot lae da. Songon i ma hata sian hami, sian boru Sihombing, mauliate. Selamat menempuh hidup baru, Adik. Semoga cepat dapat momongan. Sehat-sehat ma hamu. Tung songon i do, Amang Bao. 3,5 taon si Lidia on di jolongku. Memang jolma na burju do imana. Nang godang hata ni on, molo muruk on, tumagon do sip. Memang selama di jolongku imana. Hubereng do hamu. Memang na burju ma ho huida, Amang Bao. Sonari ma ra Amang Bao na marhita. Sai lam tamba burju ma hamu, Amang Bao. Jadi rumah tangga na bahagia ma hamu. Nang songon i di jolo ni Tuhan. Mauliate. Bubar hamu, ala ro do hami songon na manjalang hamuna. Songon i ma jo pangidoan nami. Mauliate. Amang na malo nami. Didok natuatua, asing do jagal hoda, asing jagal aili, asing musik ni Toba, asing musik Dairi. On tulang marga Sihombing ro sian Silintong ni Huta. Gabe ma. Sihol roha nami mambege ni musik ni hamu par-Dairi on. Gabe. Naeng pasahathon silas ni roha nami ma hami tu bere nami on. Baen damang ma gondangna, musikna Arang-arang Dairi. alani otikna ditinggalhon nangkin raja i, alani godangna dihahi. Adong do hata na matua na mandokkon ndang suda pulung i na sangkop paliang. Ndang suda somba ni uhum nami angka raja nami mardophon hamu suang songon i angka pariban nami, sipatupaon nami so sadia. Raja nami, na ro ma hami marmanempa hamu, atur hamu barisanmuna. Atur hamu barisanmuna. Jadi songon on ma. Hami do undung nami, laho manomba hulahula nami dohot tulang nami. Borhat hita. Atur hamu barisanmuna. Asa gabe na huula hami susi rupa angka pambahenan nami. Asa boi angka raja nami patupaon nami maradophon hamu angka tingki naeng ro umbalga sonon. Asa dohonon nami songon hata ni natuatua na mandokkon: Asa tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami maradophon somba ni uhum nami, maradophon angka raja ni hulahula nami, pariban nami. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Tangkas ro hami angka hulahulam. Songon i ma hami saluhutna di bagasan tingki on na ro mandapothon hamu. Di na huboan hami ulos na marrambu tamba ni tangiang nami tu Debata, asa anggiat di na mamungka parrumatanggaon na pahompu nami on, asa dipasahat Tuhan saluhutna angka pasupasuna. Ditamba ni sidohonon nami angka raja ni amangboru nami marga Sitohang. Di bagasan tingki on dipasahat hamu do somba ni uhummu mandapothon hami di bagasan tingki on. Alani i tongtong dohonon nami mangido hami tu Debata, asa tongtong di angka ari na uli, ari angka na denggan, tingki angka naeng ro, ditambai Tuhanta di hamu angka dalan ni pansarian dohot angka dalan ni hahipason, asa tongtong boi muse di tingki angka naeng ro lumobi sian i sipasahaton ni tanganmu mandapothon hami angka hulahulamna. Songon hata ni na umpama ma dohononku, sahat ni na solu sahat ma tu labuan. Nunga dipasahat hamu somba ni uhummu mandapothon hami, sahat ma hita saluhutna, jala boi ma hamu gabean. I ma tutu. Jadi tio binahen panuhatan, binahen pangenggean ni boras. Baen damang ma hasahatan di sitio-tio asa adong hami tolu hali horas. Horas, horas, horas. Jadi songon i. Bona tulang Lumban Tobing, bona ni ari Sibarani. Molo tulang na robot, tulang mangihut, rap ma annon raja i ate Tinambunan. Hujou hami ma muse di hulahula na martinodohon, ompung nami Nainggolan Sinambela. Hulahula na marhahamaranggi, Simamora Siregar, Napitupulu, Simamora, Lumban Tobing, Limbong, dohot hulahula anak manjae, Barus, Manalu, Sihotang, Simatupang, Silalahi, Sihombing, Pane, Simanullang, Sihombing, Simanjuntak, Silaban. Rap masuk ma raja i, pangidoan nami angka raja ni hulahula nami. Na piga taon on, na piga ula di hamu, asi ni roha ni Tuhan do i tongtong. Sada nai nama bere nuaeng na tasaut. Nuaeng pe dohonon nami ma tong tu hamu na ito dohot lae. Andor hadumpang ma inna togu-togu ni lombu, andor hadumpang togu ni horbo. Sahat ma hamu tong tu na nini, jala sahat ma hamu tu na marnono, Tuhan i. Songon i ma nang di bere nami dohot boru nami, apala di tingki on di na mamungka rumah tangga na imbaru hamu. Anggiat ma tutu rumah tangga na denggan, rumah tangga sisada urdot hamu dipatupa Tuhan i. Mangangkat rap tu ginjang ma hamu, manimbung rap tu toru. Manang aha pe sibangunonmuna tong dos ma rohamuna. Asa dohonon nami ma tongtong di hamu. Tu bulatan ni sikoru ma inna di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, laho donganmuna saur matua. Pinantikhon hujur ma inna tu julu ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma, tambai ma, Pak. I ma na di na marlas ni roha hita, i ma na manjalo pamasumasuon parbogason, bere nami si Andi, songon i nang boru nami boru Otang, sai anggiat ma tongtong, boru Tohang, ai tung mansai las roha, mariaia nang tondi nami. Jadi hubereng muse di kekompakan ni angka pinompar ni amangboru na hinan tung mansai luar biasa hubereng sahali on. Jadi anggiat ma tong pinompar ni amangboru na hinan sai tongtong diramoti Tuhanta, dilean tongtong angka silas ni rohanta di hamu saluhutna ate. Tarlumobi ma di lae nami martamba-tamba lae angka las ni roha. Tu joloan ni ari on pe tong tangiang nami, sai anggiat ma tongtong di hamu padua tarlumobi iboto nami, tongtong diramoti Tuhanta, dilean tongtong angka silas ni roha. Asa songon hata na matua ma dohonon nami, andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Pengpeng sarua matua ma tongtong ibotonami dohot laenami, paihutihut pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Suang songon i ma di berenami na dua, tangiangnami tong sai anggiat tongtong keluarga yang berbahagia, tongtong digomgomi Tuhanta ate. Na penting ingkon dos do rohamuna berenami dohot borunami ate. Tu dia hamu mangalangka tongtong dironggomi Tuhanta, na pe anggiat tongtong takut akan Tuhan. Ate. Adong hata na matua mandokkon, asa pinantikhon hujur inna di topi ni tapian. Manang na tu dia pe berenami dohot borunami mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Bintang na rumiris, ombun na sumorop, anak pe antong di hamu, boru pe tung torop. Ima tutu. Asa solu sahat ni bontean, bontean ni Tigaras, di rondang ni bulan. Leleng ma hita mangolu, jala horas-horas, jala tongtong ma digomgomi Tuhan. Songon i ma hata sian bona tulang. Pinasahat ma tu angka hulahulana. On ro do hami bere nantulangmu, piga pe hami nion baom, i do kan? Jadi on laem, au nantulangmu, dainang da boru. Jadi torop so piga pe hami ro, ba las ma roham. Alana torop nunga pesta, ndang i? Jadi las situtu do rohanami di naung manjalo pasupasu parbagason pahompunami sian bagas joro ni Tuhanta i. Sai anggiat ma tutu anak dohot parumaen na burju on, burju ma imana marsimatua. Ba sada ma roha ni nasida di na mangalugahon rumah tangga baru nasida. Jadi sidohononku di ho pahompu, holan sada do sidohononku da. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, ba saluhutna ma hita diparorot. Ima tutu. Ima tutu. Simonang-monang ma. Monang-monang ma. Gabe ma raja ni hulahula. Ro do hami sian hulahula na maranggi Siregar. Gabe tulang. Tong las do rohanami ala di bagasan sadari on nunga be tutu berenami on mangalap pasupasu parbagason tu bagas joro ni Tuhanta. Jadi ndang pola godang banyak sidohononnami, holan tangiangnami ma songon hulahulamu, sai anggiat ma tutu lam tamba sehat, tamba ganjang umur ni laengku dohot ito. Anggiat tu ari na naeng ro lam boi muse mangadopi angka bere niba asa boi tutu sude marhasohotan. Jadi songon i pe tutu di berenami. Sai anggiat ma tutu barita gabe barita horas bagionnami, sai gabe keluarga sitiruon ma tutu, keluarga na mabiar tu Tuhan. Jadi songon na manimpuli hata ni natuatua na mandokkon, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor na titi ma inna togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot itongku, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Hata i hata tambahan, simonangmonang ma. Pola godang sidohononnami waktu. Nah, jadi tu ho bere dohot tu boru. Sai hatop ma ho amang dohot ho inang mangabingabing da. Asa adong donganmu saur matua. Dison huboan hami ulos. Ulos on simbolnya ini. Holan mamasumasu, Tuhan i do mamasumasu. Alai pos do rohangku tu hamu, pos do roha ni angka tulangmu, pasahat hamu ma sude aha na di bagasan rohamu da, amang da, dohot ho inang da, boru, ima sidohononnami, songon hata umpasa ma dohononnami tu berenami, sebelum pasahat hami ulos on. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma annon ulos on tu borunami dohot berenami. Sai godang ma pasupasuna. Ima tutu. Ima hata sian hami hulahula marga Limbong. Ate di punguan Las ni Roha. Dison jongjong do hami hulahula naposo marga Sihotang. Gabe tulang. Mangkalashon na uli na denggan. Ima na marsiala mangalap pasupasu ma laenami dohot itonami sian Tuhan i marhite naposona di bagas joro i. Di hamuna laenami pengantin dohot itonami, aha ma nangkin hata na nijalo hamuna sian Tuhan i marhite naposona di huria i? I ma peopkon hamu ito dohot lae, jala i ma baen hamuna bohal ni mambonai parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari on, asa boi mardalan dohot uli, jala i ma baen hamu sulumuna di na golap, tongkotmuna di na landit. Asa dapot songon nidok na matua, tubuan laklak ma antong tubuan singkoru i dolok ni Purbatua. Asi ma antong roha ni Tuhan tu pudian ni ari on, tubuan anak ma laenami itonami, donganmu ma antong saur matua. Ima tutu. Asa mes tamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, horas hamuna laenami itonami diparorot. Ima tutu rajanami. Asa sahat di solu ma sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hami annon parhitean ni tangiangnami, pasupasunami marhite ulos na ganjang sitorop rambu, asi ma roha ni Tuhan, luhut ma hamuna laenami amangborunami luhut tu panggabean. Ima tutu. Di amangborunami dohot namborunami, tong do mulak-ulak songon na mangusabotohon hata on, hata na matua na mandok, andor titi ma inna togutogu ni horbo, andor ras togutogu ni dombo. Nangnang ma amangborungku, sahat saur matua, sahat patogutogu pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Songon i ma sian hami, mardongan mauliate. Gabe ma jala horas rajanami. Nuaeng pe. Dison ro do hami sian hulahulamuna naposo marga Sitorus Pane. I ma di na manjalo pasupasu parbagason boruna dohot bere. Di ho bere dohot boru, nunga nangkining dijalo hamu pasupasu sian bagas joro ni Tuhanta i. Parrohahon hamu ma i, i ma na gabe senjatamuna mandalani rumah tanggamuna. Sai gabe rumah tangga na bahagia ma hamu di jolo ni natoras dohot di jolo ni masyarakat. Songon nidok ni umpasa ma dohonon. Bintang na rumiris ma ombun na sumorop, anak pe tung riris, boru pe tung torop, donganmu ma saur matua. Ima tutu. Pinantikhon ma hujur tu tao pinitadian. Tung tu dia pe berengku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Sahat ni solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Jadi musiknami. Ala mambasi las ni rohanami ma hami tu berenami, baen ma musik na hombar tusi. Dapothon amang, dapothon amang. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Saluhutna hami hulahulamuna, tung pe songon i na boi tarbaen hami apala di tingki on, las ma rohamuna, asa songon hata na matua nama dohononnami, asi titik ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon i pe na boi tarbaen hami, sai godang ma pinasuna, pinasuna. Ibana i ma angka rajanami, nuaeng pe ro ma hami laho maniuk-niuk raja i. Adong hata na matua na mandok, ndang suda pulung, ndang so sangkut balia. Ndang suda adat do uhum patupaonnami tu raja i, nang sibahenonnami na so sadia. Molo tung songon dia pe balga metmet, las ma roha ni raja i. Nuaeng pe mangarade ma raja i. Amang na malonami, naeng ro ma hami manopot angka raja ni hulahulanami saluhut. Gabe, gabe. Baen ma gondangna, gondang somba i. Borhat hita. Parjolo ma saluhut. Ia. Tasiuk tulang, tasiuk. Tasiuk raja i. I do. Borhat hita, borhat. I do. Siuk, siuk raja i. Jadi songon i ma. Nahu inna mual tio binahen punduhatan. Baen damang ma sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Dapothon ma. Horas, horas, horas. Hujou hami ma hamu raja ni hulahulanami. Hulahulanami raja i Tinambunan. Las mangihut ma tulang mangihut raja i Sihotang. On ma rajanami, manggora ma raja i. Tapuji Tuhanta, dilehon ari na uli, ari na tiur on, boi marpesta las ni roha hita. I ma di na mangoli pahompu si Andi, mangalap boru ni tulangna ma nuaeng i tong i, nang pe boru Tohang na sian Sinampang nangkin, boru Tinambunan do i. Di anaknami Palambok ate, dohot na lambok, inang parumaen, las ma roham. Opat ianakkonmu, mampatoluhon, sian Pudak haduan, jumonok ma nian muse tu Sidikalang on. Alana na dumao sian Medan. Na mangihut si nomor dua, sian Parmonangan, tong do. Nga jumonok sian Sinampang, hira-hira 30 kilometer nama ra sian on i. Jadi molo adong rongkap ni si aha haduan si Erwin nian, sian Sidikalang on ma asa langsung pajonok-jonok hian tu suti. Alai di dia pe haduan simatua ni si Erwin, tanggap jonok ma i, ma pangatur ni Tuhan. Dilehon ma pansarian di hamu, molo tung dao hulahula i, tong ringgas manopot hamu manopot, asa hulahula i pe tong ringgas mamereng hita. Ate. Jadi, molo marparumaen on, ndang pola jarang be hamu, nga dua parumaen. Molo sada nama tangiangta, patoluhon, nga dua, nga adong pengalaman manganju na patoluhon kan. Sada ma tangiangta ra, anggiat hatop di lidi andorna pahompu i anakkon i dohot parumaenmi, santabi las rohanta tu angka tingki na naeng ro. Buat pahompu si Andi sama pahompu boru Tohang, hanya pesan ompung, jadilah rumah tanggamu jadi kemuliaan dan pujian bagi Tuhan, ya. Ya, Ompung, ya, boru Tohang, ya. Hamuliaon, hasangapon di goar ni Tuhanta ma rumah tanggamu tu angka tingki na naeng ro. Molo dung songon i, na pasti berangsur-angsur jala berlanjut-lanjut terus akan datang berkat dari Tuhan. Ya. Yakinlah, kalau sudah berserah diri sama Tuhan sepenuhnya, Dia akan mengatur apa yang kamu butuhkan di rumah tanggamu, termasuk jiwa yang tenang, jiwa yang sehat, roha na sonang, hidup damai sejahtera di tengah-tengah keluarga nantinya, ya. Jadi songon i ma, mauliate ma di hamu hulahula nami, molo hata sian hami angka borumu dohot angka beremu, songon i pe na boi las ni roha nami mandok hata nami, Tuhanta i ma manggohi na doli na denggan i. Pasahat hami ma tu hamu hulahula nami manggohi pangkataion. Mauliate. Di hami di tingki on, i ma songon tulang mangihut di ulaonta sadari on. Jadi tu lae nami, manang ito nami, mauliate ma tutu ito, lae. Ingkon i do tutu. Molo marulaon, ingkon luluon do ise tulang mangihut niba manang na tulang rorobot. Nang tu dia pe hape tulang i, tulang mangihut i, manang tulang rorobot i, tong do dilului hamuna. Manang di hasundutan pe, buktina hami, dilului hamu do di dia hami. Jala dipaboa hamu tentang ulaonta on. Jadi mauliate ma lae, ito, di usahamuna i, sai anggiat ma marhite-hite ulaon i, ulaonta sadari on, sai ganjang nama umurmuna, tu hipasna ma tu joloan ni ari on, tu lancarna ma usahamuna. Asa jumpang ma tutu dohot ni na matua, andor hadungka ma inna tu kutu ni lombu, andor hatiti ma tu kutu ni horbo. Nengneng ma hamu saur matua ito dohot lae, sahat ma tugu-tugu pahompu, sahat ma tu marnini, sahat ma tu marnono. Ima tutu. Jadi tu pahompu nami manang na bere nami, selamat berbahagia dohonon ni ompung manang na tulang tu hamuna di tingki on. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, gabe keluarga berbahagia hamuna, sai tibu ma hamu di lidi andormuna, asa jumpang ma dohot ni na tua-tua, bintang na rumiris ma na tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe tu dia hamu riris, boru pe torop, donganmuna ma i saur matua. Dohonon nami ma, ribur ni pangkat na ribur ni parlilitan, toho ma i di rondang ni bulan. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Asa tumpak ni saparampara, ruah-ruahan bahan parira. Manumpak ma Tuhan Debata, juah-juah ma hita karina. Imo, songon i ma hata sian tulang mangihut, pasahat hami ma tu hamuna muse, mauliate. Pertama sekali kita mengucap syukur kepada Tuhan karena dari awal acara hingga akhirnya kita melihat semua baik. Yang mau kami sampaikan dari nantulang, jadilah rumah tangga yang takut akan Tuhan ya bere, seperti kata firman Tuhan bahwa seorang istri harus tunduk kepada suami dan suami mengasihi istri seperti mengasihi dirinya sendiri. Dan kami juga akan berdoa cepat dapat momongan dan ingat selalu menghormati orang tua kedua belah pihak ya bere. Kami berdoa untuk kedepannya rumah tangga kalian berdua selalu mengandalkan Tuhan dalam segala apapun, sehingga apa yang kalian kerjakan semua diberkati oleh Tuhan. Walaupun mungkin tulang nggak di sini semua, itu ada halangannya ya bere, unang songon na dia rohamuna. Na suang songon i tu eda nami do amang bao. Mauliate da eda amang bao, ala denggan do hamu menyambut hami di hutamuna. Lumobi hela nami nang boru nami, hata ni tulang do on. Molo hami na mandok, hata ni abang, otik do. Martamiang ma hamu tu Tuhan i, pangido hamu gogo dohot pangurupion. Asa anggiat pininta ni ulaonta di bagasan on asa tubuan anak, tubuan boru. I ma sipangidoanku tu hamuna, tarlumobi hela nami, hata ni abang do sian bona pasogit. Jala dibaen pe annon manang aha pe dilean parumaen nami na mangompa di angka parsaulian ma i, di angka parlabaan tu ari na ro. ndang ari mangihut be, asa tarida hatop na niulana, jumpang na nijalakan, dapot na niluluan, i ma sidohonon nami tu hamuna. Tarlumobi tu hamuna bere nami. Nang songon i pe hata ni tulangmu saluhutna on. Di songon hata na matua do dohonon nami, tubuan laklak ma i tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Di padombas on, dia pe on hami pe annon ulos on, ulos gabe ma i, ulos horas tu hamuna. Tarlumobi tu hamuna amang nami, parmusik nami. Santabi ma raja nami. Pain. Gabe amang. Jala na mangampehon ulos dohot pasupasu dohot holong marparbue sian Tuhan i, baen damang ma musikna hombar tusi na boi silaho tortorhon, na boi laho siembashonon, na laho mangalean sangap dohot arta saluhutna, baen damang. Dapothon amang, dapothon. Ito, inang Sirairan, mandira ko man mandira. Coba di rumah, kegemotan di mulana, di coba di rumah, kegemotan di mulana, di coba di rumah, kegemotan di mulana, di coba di rumah. Gerson. Iya, kita pengantin. Ro hita, ro hita. I do. Kasih raja ni hulahulanta. Dia eksi buloni, huta sionang buloni, isi do palo ni ompu, Sisingamangaraja i. Di haol do boruna i, boru Lompian na uli, dung sitarmuda rompu i, suang na so halaosan i. Raja na sian Bandara, raja na marsahala i, uju mangalo musu i, mulak tu nampuna i, poda dohot tonana i, ingkon ingot di roha i. Hita na tinadingkonna, saihuthon na nidokna i. Dagari gading, ma ho disi inang, paisa ma pandananmu, ale amang. Dagari gading, ma ho disi inang, paisa ma pandananmu, ale amang. I do, taso pahulona. Dia eksi buloni, huta sionang buloni, disi do parlao ni ompu, Sisingamangaraja i. Di haol do boruna i, boru Lompian na uli, dung sitarmuda rompu i, suang na so halaosan i. Raja na sian Bandara, raja ni bangso Batak i, uju mangalo musu i, mulak tu nampuna i, poda dohot tonana i, ingkon ingot di roha i. Hita na tinadingkonna, saihuthon na nidokna i. Dagari gading, ma ho disi inang, paisa ma pandananmu, ale amang. Laso ma tulang. Amang, coba ya. Horas, horas, horas. Horas, horas. Songon i ma raja. Ala na mamboan sangap hami dohot pasupasu dohot mual na tio dohot arta dohot na mangarompa di angka anak asa adong. Ni on jo jalo hamu pinta-pintana, pinta-pinta uli, pinta-pinta na denggan. Asa tiur saluhutna. Jalo, Mang, jalo, Mang. Amang parmusik nami. Gabe, Mang, gabe. Asa sahat alu-alu nami, asa sahat tamiang nami tu Tuhan i. Asa maranak marboru, asa gabe na niula. Hatahon tu Tuhan i, husiphon tu ompu nami, asa anggiat marompa sangap hami dohot arta martonga-tonga ni jabu dohot ianakhon nami marga Tauru. Baen damang gondang na hombar tusi. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setia, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setia? Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Marlojong ahu, o Tuhan, tu Ho pinarsilang-Mi. Mangido ahu sian Ho asi ni roha. Alani ale Tuhan, tarbaen ahu sonang sogot di joro di na sonangan. Alani ale Tuhan, tarbaen ahu sonang sogot di joro di na sonangan. Sogot di joro di na sonangan. Alani ale Tuhan, tarbaen ahu sonang sogot di joro di na sonangan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma na tu bontean. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Molo masihol ho hasian, au, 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 au. Jadi di hita, di hita na marhahamaranggi.